Mae yna le yn y gwaith mae rhai pobl yn ei weld. A phobl eraill yn dewis I anwybyddu. Lle sy'n rhy gyfarwydd I rai menywod. Ei enw yw'r ardal lwyd. Mae'n gwneud I ni deimlo'n anghyffyrddus. Yn rhwystredig. Yn ofnus. Ond mae rhai pobl yn gyffyrddus iawn yn yr ardal lwyd. Mae nhw'n gallu gwythio'r ffiniau yn yr ardal lwyd, heb orfod dioddi'r canlyniadau. Wff, mae'n anodd canolbwyntio fo chdi'n gwisgo fel la. Fydde ti'n bertach tas y ti'n gwenu mwy? Beth yw dy broblem di? Dim ond bant yw e. Os wedi di wrth rhywun, dy job di fydd ar y lein. Nawr, di'r ardal lwyd ddim yn hawdd I weld bob tro. Ond mae rhai dynion yn gwybod yn union ble mae hi. Achos mae rhoi pŵer iddyn nhw. Ac yn ei dynnu oddi wrthom ni. Ond mae'n amser I ni rhannu gyfrinach â chi. Da ni'n gweld yr ardal lwyd. A dydyn ni ddim yn barod I adael I neb I ddefnyddio hi ni'n herbyn ni ddim mwy. Achos y mwyaf ni'n sylweddoli bod dim lle iddi yn y gwaith. Y mwyaf mae'n crybachu. Nes fod ddim lle I guddio. Dim esgysodion. Dim llinellau aneglur. Dim ardal lwyd ar gyfer aflonyddu rhywiol yn y gweithle.